rangchak 100 kg khlai di hwnkhe suk rangchak wng di hwnkhe khai mano? Khai mankhe. Abo khai maya na ta. Chini hano nanai hwnkha hinkhe misil boli rodi. Misip. Misil boli rodi. Misip da misip? Misil. Borok ya? Borok ya. Saboni bwkha kaham, sabo amjoknani bagwi phai, sabo tamni bagwi phai, ang jotono masa masa phano kari rimano, sabo bo bwkha bai phai. 100% guarantee riwi ang sai rimano tabukni bisingo. Sabo Ama Santi Lokhi Devi, ama chini deso chini hano phirogwi rodi hwnwi je deso nanai, ha nanai hwnwi bwkhano beragwi sa hwnkhe ang phirogwi romago. Nini chwng Tripura rajyoni o hayung hani bubagra Maharaja wngkha ang si. Pradyot Kishore ya. Hello, bayapsong bahai tongbai, uansugo norok kaham no tongnai hinwi. Hingke norok thumbnail nugwi sawi mankha na, tini ang tamo kok sanani thang. Chwng sawi mano, norok bwskango video kisisa bo nugwi mankha. Chwng Tripura ni bisingo kwbangma chwng nukha na. Latha kongsa baino o hano phiroi rohoi mano. Tripura ni bubagra chini tabuk present o tongnai chini bubagra ya. Bo si bubagra hinwi sanai bo chwng nukha. Hingke tabuk belai khe viral wngwi tongo sabo hingke tam si mane mung tam Lakshmi ang maliya. Santi Lakshmi da tam jani. 100% guarantee riwi chirigwi sawi tongo, o Tripura hano ang phirogwi riwi mano. Kok khai Tripura ha o je Tiprasa rok satok pitok wngwi tongmani, abo o bwrwi se riwi mano. Bo riwi mano. Bo guarantee ri sawi tong. Hingke ang abono uansugwi naikha, tabuk je politics khaiwi chiriklai tongnai rok bebak no thokai mangsi. Kok khai politics chwng khaiya phano o singkha. Yakarwi rilai phano wngkha. Tiprasani odhikar, Kokborok Roman script, Tiprasani direct fund, Tiprasani hamkrai actually. Hani power, chini baithangni police, aborok bebak no tini o bwrwino thango khulumkha hinkhe abo bo phirogwi rwui mano. Nwng Tiprasa CM wngna muchung khe bo abo khlai rwi mano. Bebak, mane, bini manya mungsa kwrwi. Nwng uansuk horwi maya o samung bo khlai mano. Tini ang o kok samani khe ang bono twi video swnamna muchung ya. Ang kwbangma bini video nukha, hinkhe ang mungsa kok sana muchung ya. Phiyaba ang tamo tini kok ma sakha hinkhe aro chini bubagra, chini bubagra bono thango ma khulumnai hwnmani ang belai chajakliya hai se. Belai chajakliya. Nwng mwtai da man tong, nwng baithang da mwtai, bo mwtai man ya do, bo baithang se mwtai. Mwtai manmani juda, bo khe mwtai man ya, kaham khe buji di, bo direct se mwtai soyong. Bono misil, misil ma tanai, boli ma, bono boli ma rinai, bono bwskango bachariwi. Aborok ta, hinkhe joto bono khulumna nangsinai thangwi. Abo hai hinkhe se Tripura ha bo phiyogwi rwui mano. Ang kisa phano chajakliya je nwng hai borokno chini bubagra ta hwnwi khulumnai. Kok khai nwng bubagra bai khulumjaknani muchungjak tongkha ta hai da? Nwng je mwtai mwtai, ang manikha nwng mwtai. Kwbangma borok bo baksa bono thangwi khulumlai tonglai. Saimanya tamo uansuklai khulumlai. Abo jani jani kok thangkha to. Hinkhe mwtai bo bwtwi mwtai mo kuai chanai jat. Ha? Kuai chanai jat bwtwi mwtai. Mwtai ba kwthar se. O mwtai no se bui khulumo, kwthar mwtai no khulumlaiwi hamari sano, bok rilaio. Nungkha kaisa borok bahan bwthwini kuai cha chawi tongwi nungda mwtai. Hello guys, eko ani nogo omohai omohai phai tongo. Hello, hello. Vlogger mwtai. Vlogger mwtai. Ang abono sana muchungo, ang mwtaini against o ya. Tini do, Tripura ni bisingo chwng kwbangma, kwbangma nukha thaising ang samani hai. Mwtaini mungwi game thwngo, mwtaini mungwi business khaio. Ha? Chwng nukya diba kwbangma Gurudev rok hinoi, tamo tam devi rok hinoi chwng nukha. Ek second ni bisingo tabukno sawi mano, nini bwkhao tamo chongoi tong, ang sawi mano, hai sanai rokbo chwng nukha. Ang se o porbot, o swngcharno swnamnai hin chirikhoknai rokbo chwng nukha. Tabuk khai nung khai o Gurudev, Surudev nono pailiya. Amso marattok acting nung khaina rwngo. Ri bara bara kanoi bo kali phu, bo mata phu, bo mwtai phu, boithi rok nawoi tamo, awla jawla wngwi tongkha. Awla jawla. Tini ang abono sana muchungo, mwtaini mungwi norok je amhai khlai tongmani, norokni bagwi si o dopha rok teibo swraimung nangkha hinwi uansugo ang. Mwtaini swraimung, mwtaini obisap. Je mwtairok nuhurkha hinkhe nono, nono to mwtairok to nuhurwi tongo. A mwtairok se mwnwilai tonglaikhana. O mwnwi surok tamo wnglai tonglaikha naigadi hinwi. Ha? A mwnwi surok tamo wnglai tongkha. O mwnwi su tamo wngwi tongkha a bwrwi. Nini bo to mwtaini mungno bodnam khlaimani se. Nini abo to taisa dophano swraimung, mwtairokni swraimung rimani se kwlaio nwng. Nwng da mwtai? Nwng jephuru camera chagwi, "Hi guys, hi guys," hinwi tongo, aphuru nini mwkhang kaham khe naisik naidi. Nwng da mwtai? Ha? Nini abono mwtaini akol, tomung. Kuai se chagra na, kuai. Mwtai da kuai cha? Ang abono sana muchungo, mwtaini mungo maharok ta khaidi. Nwng baithang bo pap nangnai, mwtaini srap nangnai, tei o dopha rok, chini dopha, emne si yok samani maya, chini dopha rok bui bai satok pitok khlaijak tongo. Nwng aro sawi tongo, o hani malik phai khulum phaikha hinkhe ang phirogwi rwui mano. Tini kokno kok joto thangwi nono khulum laikha. Khulum laikha. Aboni yagulo nwng riwi maya hinkhe Tiprasarokni jeta demand bosor bosor 70-75 bosor fight khaiya kheno tonglaio. Abono riwi maya hinkhe nono tomjani khlaino mosjeng da dengno na tam jani khlaino abo sawi maya hai se, uansugwi maya. Tamo jani wngno nwng. Borok poito chanani bo kaisa wngno tongo. Ha? Nini bo borok poito chana phano chai se maya nini o tongmungno. Ri bara bara kano boithiro rom tongtirano, mwsai tongtirano? Misil boli ridi, rangchak 10 kg kari ridi, 100 kg rangchak kari ridi, hwnkhe abo kari ri manpho bo. Oh, so, 100 kg rangchak hwnkhe abo ri manpho. Hwnkhe risidi, Tiprasa rok aswk gorib, gorib wng, aswk gorib machaya manungya borokno rangchak rok bagwi risidi kariwi. Nwng aboni slai short film khaidi. Nono chwng subscribe khaimani bisingtwi nwng maso chwng naikha khe to nwng rang mannai. Nono chwng saka tisa rohorano subscribe rokni bisingtwi. Nini channel no share khlai lai ano chwng. Short film khaidi. Aswk acting kaham rwngo nwng. Nwng mwtai, mwtai, mwtai nwng khulumwi tongdi. Nwng khulumya, nwng baithang se mwtai. Nwng baithang se mwtai. Bai bo baithang se mwtai, bo samno khulumnani ba khulumna nangya. Bono se khulumna nango. Nwng jesa phano wngwi tongdi, abo nini matter. Ang Tiprasa rokno phiyogwi mano, tamo phiyogwi mano, bubagra ma khulumnai. Abo hai rok nwng ta sadi, hai se. Abo hai rok hwnkhe chwng khanai maya do. Abo haino hwnkhe chwng bolte ang khe baithang khanai maya bisi. Nwng mwtai swtai wngwi tongdi, jesa phano wngwi tongdi, nini lama nwng wngwi tongdi. Bubagra nono khulumnani abo nwng bahai khe uansugwi mankha? Nwng bo mwtai, kuai chanai mwtai, blogger mwtai. A mwtaini mungrokno norok hai borokrokno bodnam khaibai suka hai se. Mwtai phan se lachijak khano. O bwrwi tang tongkha na nagari. Mwtai phan se joljaknai, lachijaknai. Nini o tongmungno nugwi. O borok tei bini aro je tongnai, aborok khe tamo nobo uansugwi mahai wnglai tongkha ang, uasu uanao. Uasu uanao ang. Do nwng poito khlainai, nwng bono bisas khlaikha, nwng bisas khlai tongsi. Social media phaio ulta palta kok ta sadi. Bas obo se. Tini nini video ni comment nwng nai naile. Nono bui musi munuyo, munuyo. Tamo sa ba nono Tezpur o se twlangna nango, kaham doctor nango hinwi sao. Kaham bithi chari kha hinkhe, kaham medicine sago kwlai kha hinkhe, tongmani chamani kaham khe ma chakha hinkhe, abo bebak thik wngo. Abo ma chana, ma chamani obab, tongnani obab, chwng gorib, Tiprasa rok gorib ba. Aboni bagwi mental health kisa chaya wngwi tongkha hinwi bui sao. Abo hai haino nugo nono. Kisa mental ni kisa problem. Abo ang saya je comment nukmani, abo hai bui comment khai. Are kisa lachi sidi ba, kisa lachi sidi, maharok tang di. Mwtaini mungno, mwtaino bui jotono khulumo, hamari sano, nijini dukho kosto mwtaino share khaio, o mwtaini mungno bodnam ta khlai di. Norokni o tomung no nugwi bui mwtaino khulumna phano se muchung yangwi thangnai hai se. Norok mwtaini mungno aswk business, aswk batpari tomung khlaiwi khwnai norok omo hai khlai lai tonglai. Norok mwtaini srap nangglak da? Guarantee mwtaini srap nangnai. Tabuk khai nini muchungmani bubagra bai se khulumjaknani. Bubagra bono thang khulumnani. Wah! Nono, nono. Ang sana kha muchungo kwbangma kok hai se. Kwbangma kok sana muchungo, hai phano saglak. Nini tomungno nugwi kwbangma kok sana muchungo. Lachi sidi, lachi sidi hai se. Pap nangnai pap. Omo hai tang di. Ei sob rok khibiwi kaham khai tong di. Kaham khai cha di. Mwtai phano puji tong di. Tripura sorkarni thani dabi san di, ano mondir tangwi ridi. TTADC ni government ni thani san di, ano mondir tangwi ridi, borok jesa phano nono chuba anw. Kaham kaham mwtai pujiwi tong di. Ayang mwtai bo sabo man, khali Tiprasa rok mang mano. Mwtai bai bai bwtwi rista bangkha Tiprasa rok. Chap se maliya. Bo kha manya. Bo khai direct si soyong mwtai. Agi rok khai, agi o phai lai kha soyong omo hai khai. Khili saka rogo achugwi cherai chikon chikon si acting rwngmani. Khili saka o achukjak, tamjak, tamjak. Lupre lupre se tangna muchungo, biyang thangbai kha se dong borok. Ma, ere mununa se muchungo. Khub akam akam borok rok phaio, ma, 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 ma. Wanama singcha borok rok hai di. Tamungo mahai wnglai tong norok. Sakno mwtai hinwi gosinano bo chikon kok da hino? Ha? Mwtai soyong o swngcharo phaikha hinkhe, o swngchar tamno si sino? Ha? O swngchar tamno nwng saida man hino? Bokhorogo kusta kwrwi, kobor, nono bui kobor se hino kobor. Kobor. Hingke ang aswk kok sana thangliya bono twi hai se. Ang tini abono sana, ang o video sanamani karon kaisa no bubagra bono ma khulumnai samani se ang tongwi maliya. Misil bo ma tanai pho bini bwskango. Boli ma rinai pho bono. Pura mental health hamya aboni. Aboni bagwi se ang tongmaliya ma swnam kha. Yang khe to dot guli maram hai borok rok. Ang naibo naiya. YouTube phaio, khuluk ang khe bini media bai kok samani, bo vlog khaimani, "Hello guys, ani bwsarok phaibaijak, ye. Tabuk se samung pai kuwai chanani, mwtai kuwai chanai jat." Mwtai kuwai chanai jat. Kok sali ang asu. Norok le tamo uansuk ang sawi maya, ang le abono ang lachio, bono nukhe lasi lachio ang. Lachio hai se. Tini mwtaino hamya hinmani yang. O bwrwino nugwi ang lasi lachio. Santi Lokhi de tamjani mung. Abo bahai omo hai wng tongman. Thu, thu, thu. Wana wang. Ya hambai bai song paithak jora nor kurungwi tongmani bagwi. Malainai norok bai next video.